Cing-nzengc, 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 mbuo hnamv maiv nyei Tin-Hungh, wuonv mbuo nyei qiemx ninh guangc jiex Tin-Hungh nyei zaux ga'hlen. Yietc zungv fin-mienh guei jiex, fai Tin-Hungh yaac ceng ninh, longc hnoi taux ih zanc, yietc liuz maiv gorx-youz. Cing-nzengc, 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 maiv gunv maaih zuiz torngv jienv, zuiz-mienh mangc yaac mangc maiv buatc Tin-Hungh nyei domh njang-laangc. Kungx ninh ganh nangc cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh, maiv qaqv yaac hnangv mienh, zungv bun nyunc zoih nzengc. Cing-nzengc, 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 lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh, yiem lungh yiem ndau yiem koiv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv ceng ninh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maiv en zeiz caux dorngx qaqv. Mbuo dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic aengx zorqv yie mbuo nyei fin-saeng, Jiem fin-saeng caux Wuonh Doz fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, aengx caux dorc naaic Muoz Li, longx hnyouv haic oc. Aengx duqv buangh yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv Iu-Mienh mienh lunx dienx taaih. Ih muonz nor, jangx taux mbuo nyei fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Fu-Sux fin-saeng, maaih gan lengc jeiv nyei gong zoux nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Se gorngv mbuo yiem mangc jienv yie mbuo, yie mbuo jangx taux mbuo nyei oc, bun deix hnyouv qaqv daaih bun yie mbuo. Zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic yiem YouTube, Facebook mangc jienv yie mbuo, tov orn hnyouv taux yietc zungv mienh muoz-doic ih muonz duqv Ging-Sou zingh ginx orn hnyouv meih mbuo. Laengz zingh oc. Tov jiu ziangh hoc bun yietc zungv fin-saeng nor, bun, tov Jiem En fin-saeng zorqv yietv deix mbuo nyei mienh muoz-doic. Oc, ndau wuov laengz zingh oc, laengz zingh Sen aac, bun ziangh hoc. Laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx aengx nzuonx daaih ndau wuov juangc jienv mienh lunx mienh nyei guanh, se bun mbuo maaih lamh hnamv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx juangc jienv. Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh bieqc daaih muangx yaac bieqc daaih mangc naaiv dienx taaih, tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Jiex daaih norm leiz-baaix nyei gong se daaih mv maaih hnyouv camv orqc, nzengc camv se kungx mangc jienv naaiv computer zoux gong hnangv orqc. Liuz nor mangc jienv gong maaih ziex nyungc oix zuqc mborqv, oix zuqc tong fienx fai lo haaix orqc hnangv naaic. Nor mingh mingh daaih daaih nor, daaih nzengc camv mbenc naaiv gong aengx caux dienx taaih nyei gong orqc. Hnangv naaic naaiv se ndau wuov fin-saeng jiex daaih nyei leiz-baaix orqc. Laengz zingh Tin-Hungh duqv ndau wuov maaih qangx zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaic se gorngv nzengc mbuo naaiv oc, Sen aac. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng orqc. Nor tov jiu ziangh hoc bun Wuonh Doz fin-saeng oc. Yie orqc, Sen nyei internet ndortv mi'aqv oc. Tov zorqv yie yietc zungv juangc cuotv dienx taaih nyei mienh muoz, yaac fih hnangv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx mangc dongh yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih oc. A'hneiv mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv. Maiv gunv maaih deix zuov jienv mangc, buatc yie mbuo hnangv doix hmien doix hmien nor, laengz zingh maaih deix orn hnyouv daaih hnangv naaic. Liuz jiex daaih i norm leiz-baaix se ndaangc norm leiz-baaix maiv duqv caux jienv cuotv, se maaih deix gong yiem jiex baqv bung maengx, liuz caux jienv ziex bou za'fih saeng nzuonx baqv bung maengx mingh weic fu-sux Ziouv. Liuz dorh jienv muonz nor yaac mingh daaih maaih dien gong liuz nzuonx daaih bieqc maiv hingh duqv. Hnangv naaic cingx daaih fiev fienx gorngv maiv cuotv duqv liuz ih muonz aengx longx haic aengx duqv qangx caux jienv lomh nzoih bieqc naaiv cuotv dienx taaih. Liuz tov mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux weic yie mbuo oc. Za'gengh camv daaih nor, mv dauh mv ndortv yaac wuov dauh ndortv mi'aqv. Mv haih juangc jienv cuotv yietc nzunc bun ninh nzoih. Mv baac nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh zoux gong. Se gorngv mv nzunc mv dauh mv cuotv duqv, aengx maaih wuov dauh cuotv duqv. Mv nzunc wuov dauh mv cuotv duqv, aengx maaih mv dauh cuotv duqv. Naaiv se Ziouv nyei za'eix ginv yie mbuo daaih cingx daaih maaih camv dauh hnangv naaic nor. Mv dauh mv cuotv duqv, maaih wuov dauh tengx jienv mingh. Taux wuov dauh mv cuotv duqv, aengx maaih mv dauh tengx jienv mingh. Yietc tov daux gaux weic yie mbuo camv oc. Laengz zingh oc. Tov gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng camv. Yie haiz fin-saeng gorngv nyei internet ndortv, ih hitv haiz fin-saeng haih qiex muangx duqv nyei fai, haiz nyei fai? Ok, ih hitv haiz nyei oc, haiz longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh hnangv fin-saeng gorngv nor oc. Za'gengh buatc Tin-Hungh zoux gong, mbuo yietc dauh maaih nyungc gong liuz nor, yietc dauh betv nyungc, Tin-Hungh dorh dauh daaih yiem wuov norm dorngx morqv nyei, zorqv daaih mbiex jienv bun ninh baengh, yietc laanh yietc laanh tengx jienv yietc laanh, yietc laanh yietc laanh fongv jienv yietc laanh. Naaiv se laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz orn hnyouv yietc daux gaux weic. Nor ziangh hoc aengx juix bun Guei Sen fin-saeng, tov fin-saeng, yie mbuo zuov jienv fin-saeng nyei fienx mangc gaax fin-saeng. Guei Sen nyei internet ndortv mi'aqv. Gengh se ninh nzuonx wuov jiex mbong fai naaic nor, internet mv henv oc. Laengz zingh Tin-Hungh en oc, bun taux yie ganh nor se yie nyei gong naaic daaih mv maaih ndongc haaix camv oc. Cuotv liuz mbenc Ging-Sou lo haaix yiem jiu-baang liuz nor se lorz nyanc lorz hopv lo haaix hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh en oc, mv deix camv nor yiem naaiv Hà Nội oc. Ninh Ziouv bun duih mbiungc camv deix nyei liuz aqv, laangh nyei gauh kuh yiem deix. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Liuz aqv, naaiv deix camv yaac duqv buangh ziex dauh fin-saeng yiem wuov jiex laangz ninh mbuo njiec daaih hoqc sou, yaac aengx buangh dauh baav fin-saeng yiem ga'norm guoqv daaih caux jienv. Liuz a'hneiv nyei weic duqv buangh ziex dauh Ziouv nyei bou. Laengz zingh Tin-Hungh en camv oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun taux yietc zungv mbuo yiem Facebook, yiem YouTube lo haaix liouh hnyouv muangx jienv yiem naaiv Iu-Mienh oc, benx mienh lunx mienh. Laengz zingh Tin-Hungh en camv oc. Wuonh Suonx mv gaengh koi mienh maaih oc. Tov ziangh hoc juix bun dorc naaiv oc. Laengz zingh Wuonh Suonx bun ziangh hoc tov zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng, zorqv yie taux mienh muoz-doic yiem naaiv zuangx jienv dienx taaih, yiem naaiv dienx taaih oc. Yie ganh nyei nza'hmien buonc laengz zingh Tin-Hungh weic Ziouv nyei en. Mv maaih haaix nyungc siang, kungx maaih zoux gong liuz hitv kuonx lo haaix hnangv. Mv baac yiem mv deix mv maaih haaix nyungc siang, mv baac laengz zingh Tin-Hungh yaac mv maaih haaix nyungc daaih kuonx hnyouv. Yietc hnoi jiex yietc hnoi se Ziouv Tin-Hungh nyei en longx haic. Yie ganh mv maaih haaix nyungc camv, laengz zingh Tin-Hungh hnangv. Aengx tov ziangh hoc bun Li oc. Oc, laengz zingh dorc maaih, laengz zingh bun ziangh hoc yie. Tov zorqv yie taux mbuo nyei guanh oc, dauh dauh fin-saeng yiem naaiv yaac caux jienv ziex dauh mienh muoz-doic yiem Facebook fai YouTube oc, mangc jienv mbuo, caux jienv mbuo yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv jiex daaih ziux goux jienv yie yietc norm leiz-baaix se maaih baengh orn nyei oc. Cuotv liuz mbenc deix Ging-Sou, faan deix waac, liuz aengx hoqc deix mbuo nyei mienh nzaangc nyei, nzaangc liuz nor, yiem jiu-baang nor, yiem wuov leiz-baaix feix caux leiz-baaix luoqc duqv maaih qangx mingh caux wuov janx nyei jiu-baang oc, caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc yaac daux gaux weic sienx nyei mienh yiem jiu-baang. Jiex daaih yie nyei se hnangv naaic hnangv. Ziouv ziux goux jienv maaih baengh orn nyei, mv gaengh maaih haaix nyungc siang cuotv oc. Laengz zingh Ziouv. Yie nyei tov nzengc yiem mbuo naaiv oc. Laengz zingh oc, Li nyei internet, hiuv duqv nyei internet mv haiz fai Li nyei mv haiz. Fin-saeng mbuo haiz nyei qiex nyei fai? Haiz qiex dingx laaih mi'aqv, ndau wuov. Hnamv daaih ninh muangx mv haiz mbuo fai? Sen haiz yie mbuo nyei aqv. Ok, hnangv naaic, hnamv daaih dangh ninh maaih maanc bieqc daaih oc, naaiv mbuo, ndau wuov, Naaiv laengz zingh Tin-Hungh lorqc, deix dangh mangc gaax ninh haih bieqc duqv hnangv nor. Naaiv Sen ninh nzuonx biauv se hnangv mbuo yiem laangz nor bieqc hnyouv nyei oc. Se gorngv mbuo yiem laangz nor ninh mv nangc huaang mbienc deix wuov nenv nyei jauv. Hnangv naaic nor yaac mv benx hnyouv dangh gorngv ninh haih bieqc duqv nor mbuo aengx bieqc daaih oc. Liuz nor gorngv gaengh bieqc duqv nor mbuo yaac aengx zoux jienv mingh oc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaic nor, ndau wuov, ei jaax mbuo gorngv daaih nor, hnamv daaih nor mbuo oix jiez gorn mangc ndau wuov mangc deix wuov ih hnoi mbuo oix dorh meih mbuo mienh muoz ndau wuov mingh nziaauc deix E^fe^so, nziaauc deix E^fe^so liuz hitv deix mbuo aengx maaih deix Ging-Sou nyei waac, liuz hitv dangh mbuo aengx ndau wuov aengx mangc deix Ging-Sou liuz, aengx ndau wuov aengx bieqc, aengx daaih jiu tong daux gaux weic mienh muoz oc. Maaih haaix dauh maaih haaix nyungc mbuo zuqc daux gaux wuov nor mbuo aengx tengx jienv daux gaux oc. Hnangv naaic ndau wuov ih zanc zuov jienv Sen gorngv ninh haih bieqc duqv nor mbuo dangh mbuo aengx dorh ninh faaux daaih caux jienv mbuo oc. Mv baac gorngv zanc ndau wuov ninh haih faaux daaih nor mbuo, ninh gorngv ninh internet maiv henv nor, mv hiuv duqv ninh faaux daaih fai mv gaengh. Mv gaengh buatc taux oc, mv gaengh buatc taux. Ok, hnangv naaic ndau wuov, fin-saeng nyei com mv baac henv aqv, zoux gong henv hnangv baac lorqc. Yie zorqv fin-saeng faaux, ok. Hnangv naaic nor mbuo mangc, dorh mbuo mingh mangc yietc norm ndaangc mbuo mangc taux naaiv nor, E^fe^so wuov nyei jiu-baang oc. Liuz nor oix bun mbuo mangc diqv dien, zoux diqv dien video daaih bun mbuo mangc. Liuz mbuo mangc taux naaiv norm mungv. Liuz nor se zien-zien oix ndaangc mangc nor gorngv panh pei diqv dien taux naaiv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv E^fe^so mungv se benx yietc norm domh mungv, dongh loz-hnoi Lomaa gunv ndau wuov, zoux hlo gunv Esie Saengv nyei ziangh hoc oc. Naaiv norm mungv yiem E^fe^so ih jaax hnoi mv zeiz yiem Ye^lu^saa^lem oc. Camv dauh naaic gaax, ov, fin-saeng ndau wuov yiem I^saa^laa^en fai oc? Mv zeiz oc. Ninh mv zeiz yiem I^saa^laa^en oc. Dongh mbuo bieqc hnyouv gaax duqv E^fe^so naaic yiem I^saa^laa^en nor, mv zeiz. Ninh yiem zuqc ndau wuov Tuqki oc. Tuqki mbuo daaih zuqc heuc Janx waac lorqc, heuc Tuqki Guoqv oc. Yiem zuqc Janx, ndau wuov Janx Tuqki, ndau wuov m'bung Janx se benx hnangv jangx I^saa^laam oc. Ndau wuov I^saa^laam mv baac caux maaih sienx Ziouv nyei oc. Se naaiv norm guoqv se maaih norm yiem naaic oc. Hnangv naaic yaac bun mbuo mangc dien taux naaiv ndau wuov, naaiv se benx mbuo mienh nyei ndau-beih fangx wuov oc. Mienh nyei ndau-beih fangx wuov nor, se gorngv mbuo mangc nor, mbuo buatc taux mv deix ndau-beih fangx, mbuo ziouc hiuv duqv taux deix naaiv yiem naaiv E^fe^so nor se dongh mv deix dorngx ndau oc. Naaiv fin-saeng mbuo mingh caux gorx-kaeqv oc, gorx-kaeqv daaih wuov se daaih naaiv oc, daaih hoqc ndau wuov buangh gapv zunv yiem naaiv. Naaiv se ndaangc oix gorngv naaiv se laengz zingh Tin-Hungh lorqc, laengz zingh gorx-kaeqv fin-saeng oc, yaac laengz zingh dienx taaih dongh koi qangx bun duqv mingh taux naaic oc. Se naaiv se hnamv laengz zingh Tin-Hungh nyei en yaac laengz zingh ndau wuov dienx taaih, ndau wuov bun duqv maaih qangx oc daaih. Ndau wuov mbuo oix mangc diqv dien ndau fangx nangh dongh fin-saeng zoux daaih, gapv gapv daaih mv nangh maaih ziangh hoc zoux muonc nor, bun mbuo caux jienv mangc ndaangc liuz hitv dangh mbuo maaih maanc mangc yiemc Ging-Sou oc. yietv oc, yietc zungv mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo longx hnyouv haic duqv maaih qangx daaih taux naaiv E^fe^so jiu-baang. Loz-hnoi Baulo fin-saeng ninh zunh kuv fienx, daaih zunh kuv fienx naaiv ih zanc yie mbuo duqv daaih taux naaiv norm mungv, laengz zingh Tin-Hungh heuc E^fe^so. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh bieqc daaih mangc naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc yie mbuo duqv daaih taux naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se yiem dongh loz-hnoi Baulo fin-saeng ninh zunh kuv fienx naaiv Lomaa baeng zoux nyei ndau wuov jauv oc. Ih zanc yie mbuo daaih taux naaiv i ziex hnoi yiem naaiv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Yiem naaiv diuh jauv gengh hlo haic oc, mienh muoz-doic mangc gaax naaiv ndau wuov. Ninh mbuo gorngv yiem naaiv E^fe^satv norm domh jauv, ninh mbuo ndiev mangc cuotv ndiev mangc wuov. Janx gorngv naaiv loz-hnoi E^fe^so nyei norm domh jauv bieqc naaiv norm mungv. Mienh muoz-doic mangc gaax naaiv, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc ndau wuov maaih mienh daaih camv haic. Nziangc naaiv yie mbuo gorngv tengx dorngx. Naaiv se loz-hnoi ndau wuov E^fe^so ndau wuov jiu-baang ninh mbuo zoux nyei naaiv faaux naaiv mungv. Naaiv loz-hnoi naaiv jauv hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv diuh jauv ih zanc zengc njiec nyei se dongh naaiv. Naaiv se dongh loz-hnoi Baulo fin-saeng daaih zunh kuv fienx nyei jauv wuov. Ih zanc ninh mbuo daaih daux zouv jienv naaiv deix jauv, dongh loz-hnoi Baulo fin-saeng daaih zunh kuv fienx yiem naaiv E^fe^so buo hnyangx bienx nyei ziangh hoc oc. Zoux Tin-Hungh nyei gong liepc jiu-baang E^fe^so ih zanc maaih mienh zengc njiec nyei se dongh naaiv. Naaiv ninh mbuo zengc njiec mienh oc, ih zanc yiem naaiv gaav fangx. Mienh muoz-doic mangc liuz nor gengh laengz zingh Tin-Hungh maah. Naaiv daaih mbuo njiec ndiev bieqc ndiev norm mungv. Naaiv loz-hnoi nyei jauv nor longc la'bieiv oc, zoux daaih ih zanc zengc njiec. Ih zanc gengh hnangv naaiv. Laengz zingh Ziouv. Zanc muoz janx daaih nziaauc camv hoz. Maaih ndau ziex fingx ziex nyungc janx daaih nziaauc wuov mangc ninh mbuo camv gorx janx naaiv. Deix ninh mbuo daaih nziaauc gengh zoux camv haic ov naaiv. Maaih deix dorngx janx. Naaiv domh mungv, loz-hnoi ninh mbuo E^fe^so naaiv ninh mbuo biauv hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic. Naaiv zanc biauv naaiv ninh mbuo se naaiv norm naaiv gaengh bieqc naaiv biauv naaiv gu'nyuoz ninh mbuo tei faaux gu'nguaaic. Ih zanc naaiv norm dorngx se hnangv jangx ninh mbuo nyei loz-hnoi biauv, ih zanc zengc njiec la'bieiv. Buatc hnangv naaiv ninh mbuo lapv lapv zauv la'bieiv, lapv lapv zengv naaiv mbong. Naaiv mbuo yiem E^fe^so mungv, E^fe^so mungv norm mungv loz-hnoi Lomaa zoux gunv, zoux hlo gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc naaiv benx hnangv jangx ninh gorngv benx da'nyeic norm domh mungv hlo oc, yiem naaiv E^fe^so. Naaiv zanc mbuo mangc gaax oc, caux jienv mingh mangc gaax naaiv. Ga'janx camv camv aqv, camv gorx ndiev mangc, ndiev buangv nzengc. Nziaauc gan jienv mbuo mingh, ninh mbuo janx gorngv zuqc gan mingh, o, mienh camv haic daaih, zuqc ninh fatv deix doic. Mv daaih yie janx-doic, janx-doic daaih nziaauc nangv waanc oc, ninh mbuo zoux gong nyei janx. Ninh mbuo daaih nduov wuov nqaapv fangx. Ih zanc mbuo caux jienv daaih nziaauc. Ok, hnangv naaic nor dangh gorngv nzengc mbuo naaiv daaih mbuo aengx manc nqaapv jienv mingh oc, mienh muoz-doic. Aengx nqaapv jienv mingh dangh bun mbuo duqv mangc taux deix naaiv E^fe^so jiu-baang, duqv mangc taux deix ninh mbuo nyei wuov mungv, taux ninh mbuo laangz. Laengz zingh Tin-Hungh. Nqaapv nzengc mbuo naaiv oc, hitv dangh mangc, manc-manc kungx bun mangc. Ok, zorqv yie oc, mienh muoz-doic aac, ih zanc yie daaih taux nduov wuov E^fe^so. Naaiv loz-hnoi Lomaa baeng ninh mbuo zoux nyei domh mungv. Ih zanc ninh mbuo daaih taux yie mbuo yangh naaiv jauv maaih mienh daaih nziaauc camv haic oc. Liuz nor ih zanc yie mbuo daaih mangc naaiv norm domh mungv maaih mienh camv gorx. Loz-hnoi nduov wuov Lomaa baeng ninh mbuo zoux nyei nduov wuov naaiv norm mungv. Hnangv naaic, naaiv se laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se mbuo jaax zengc nyei, maaih zengc la'bieiv hnangv oc. Hnangv naaic yie mbuo gorngv nqaapv diqv dien mbuo naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh mangc gaax. Naaiv se mbuo mienh loz-hnoi oc, janx zoux nyei. Hnangv naaic, gorngv nzengc mbuo naaiv, Tin-Hungh ceix fuqv oc. Naaiv se nduov wuov loz-hnoi Lomaa baeng, nduov wuov gunv naaiv ei Turkey deic-bung oc. Naaiv norm mungv Loz-hnoi Lomaa baeng ninh mbuo zoux nyei jauv. Gaax mbuo mangc naaiv deix jauv gengh benx la'bieiv wuonv haic, mv haih mbaang, mv haih waaic, mv baac ih zanc se zengc nyei dongh naaiv. Maiv gunv lungh ndiev ndongc haaix maaih jaax-zinh, haaix nyungc ndongc haaix jangv, ndongc haaix maaih jaax-zinh bun mienh muoz. Wuov norm lungh ndiev yiem Lomaa nyei ziangh hoc nor za'gengh naaiv benx norm mungv hlo haic nyei mungv. Mv baac ih zanc se nyungc-nyungc jiex nzengc, mienh muoz-doic aac. Naaiv za'gengh benx mbuo hoqc hiuv nyei jauv oc. Maiv gunv ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo hnamv daaih dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx, mbuo nyei zinh zoih nyaanh nyei dorngx ndongc haaix longx, mv baac lungh hnoi taux ziangh hoc aengx goiv yienc nzengc hnangv Ging-Sou njaaux mbuo nor oc. Mbuo mv haih ei jienv baamh gen, zunc jienv baamh gen nyei jauv mingh. Maaih hnoi mbuo aengx, mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei guoqv ndongc haaix maaih jaax-zinh, mbuo maaih nyei zinh nyaanh yaac zuqc guangc nzengc hnangv. Naaiv norm E^fe^so jiu-baang, E^fe^so Zingh nyei ndau wuov mungv. Norm mungv se ih zanc zengc njiec nyei se dongh naaiv hnangv. Loz-hnoi mienh butv zoih, mienh camv haic, mv baac ih zanc se mv maaih ndau wuov mienh aqv. Mangc gaax mienh muoz-doic, naaiv se bun mbuo hiuv gorngv lungh ndiev oix goiv yienc tiuv jienv mingh. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, maiv lamh hnamv. Dingc hnoi mv gunv mbuo lorz nyei, zinh nyaanh lorz nyei ga'naaiv oc, taux ziangh hoc jiex nzengc hnangv Ging-Sou njaaux mbuo nor oc, mv dungx lorz zinh nyaanh kaux bangc zinh nyaanh. Maaih hnoi oix jiex nzengc. Naaiv se E^fe^so jiu-baang, E^fe^so Mungv nyei loz-hnoi, benx norm domh mungv, mv baac ih zanc se hnangv jangx benx deix la'bieiv hnangv oc, mv maaih haaix nyungc dongh zengc njiec hnangv naaic nor. Cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac, cuotv liuz Tin-Hungh hnangv, cuotv liuz mbuo nyei sienx fim, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih naaiv se nqaapv deix bun mbuo mienh muoz-doic duqv muangx, yaac gorngv deix bun mbuo mienh muoz-doic muangx, mangc deix. Naaiv ih zanc yie mbuo zuqc mingh aqv. Ziangh hoc mv nangc lauh yiem naaiv, zuqc nqaapv duqv dien mbuoqc naaiv ndaangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn laengz zingh yietc zungv duqv qangx bieqc daaih mangc oc. Naaiv se loz-hnoi ndau E^fe^so Zingh nyei jiu-baang caux naaiv Lomaa zoux nyei jauv yiem naaiv oc. Naaiv yiem loz-hnoi ninh mbuo gorngv taux wuov โรงละคร fai โรงหนัง bun mienh mangc hlo. Norm mungv nor benx loz-hnoi Lomaa baeng nor gorngv norm domh mungv E^fe^so naaiv benx hlo jiex da'nyeic norm domh mungv. Ih zanc zengc mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo daaih taux naaiv norm mungv, domh mungv. Naaiv se norm mungv hlo haic. Ih zanc zengc njiec se benx mv deix dorngx, Ndau wuov naaiv se ndau wuov yietc zungv yie mbuo mingh duqv ginv nyei mienh muoz ninh mbuo mingh hoqc, hoqc zoux bieiv nyei yietc zungv wuov naaiv nyei fangx. Ndaangc aengx oix gorngv Ging-Sou nor, oix bun mbuo mangc diqv dien fangx deix taux dongh yie mbuo mingh wuov nyei mienh muoz oc. Ndau wuov, com ninh donx diqv dien mienh tov zuiz mienh muoz, gaengh cuotv wuov ndaangc. Naaiv se ndau wuov yie mbuo mingh yiem yietc norm leiz-baaix, yietc norm leiz-baaix hoqc liuz nor, gorx-kaeqv fin-saeng mbuo ninh mbuo yaac mingh, mv baac ninh mbuo se mingh weic ndau wuov mbenc gong, mbenc gong lo haaix zoux bieiv wuov deix nor, ninh mbuo mingh mbenc gong hnangv naaic oc. Liuz nor, ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh, dongh ndau wuov maaih qangx duqv mingh taux deix naaiv deix jauv oc. Liuz Dangh oix bun mbuo mangc diqv dien naaiv ndaangc oc. Naaiv fangx se dongh yie mbuo jangv gorx-kaeqv oc, jangv fungx daaih bun yie, jangx zorqv njiec daaih liuz. Naaiv se yie mbuo mingh benx haaix jangx mbong zaangc nyei ethnic, FEBC ethnic nyei guanh oc, div. Yie div mienh mienh nor gorx-kaeqv hnangv hungh zeix ninh mingh div janx ndau wuov Janx-Yaangv oc, ninh zuqv Janx-Yaangv lui-houx. Mv baac naaiv se mbuo Iu-Mienh oc. Naaiv Janx Miz oc, gorx-kaeqv naaiv dauh Namv Waanc se zoux gong yie mbuo, yie mbuo zoux gong nyei mienh. Dauh fin-saeng se Janx Joe, ninh benx Janx A'kaa oc. Naaiv Norng Nikv, ndau wuov fin-saeng nyei dorn wuov oc, ninh yaac zuqv mbuo mienh. Naaiv se yie mbuo zuqv mingh hoqc gong, hoqc gong nyei mbuo naaiv, ninh naaiv ninh mbuo zoux bieiv nyei wuov deix mingh gapv zunv hnangv naaic buangh. Nor se laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx yiem wuov liuz, bun mienh duqv buatc taux mbuo Iu-Mienh oc, maaih camv dauh naaic nyei hiuv duqv gorngv mbuo Iu-Mienh hnangv haaix liuz nor laengz zingh Tin-Hungh buatc mbuo ziex fingx mienh yiem wuov oc. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh dongh maaih qangx duqv juangc jienv yiem naaic hoqc hiuv Tin-Hungh nyei gong. Maaih ziex nyungc dongh duqv juangc jienv hoqc hiuv. Naaiv se ninh mbuo yietc fingx yietc fingx nyei zoux bieiv nyei mienh, ninh mbuo bun ndau wuov piux hnangv jangx yietc dauh zoux bieiv nyei mienh maaih piux hnangv haaix nor, ninh mbuo bun laengz zingh dauh hnangv naaic. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaic. Ih zanc mbuo mangc diqv dien Ging-Sou oc, liuz hitv dangh mbuo aengx bun nzuonx ziangh hoc wuov wuonh sen mbuo daux gaux fai lo haaix oc hnangv naaic. Ok, hnangv naaic nor, mienh muoz-doic aac, ndau wuov mbuo oix mangc diqv dien Ging-Sou nuqv jienv, ei jienv mbuo mangc, mbuo mingh dorh meih mbuo mingh nziaauc ndau wuov E^fe^so ziangx mi'aqv nor, dangh mbuo mangc diqv dien taux deix Ging-Sou nyei waac oc, taux deix Ging-Sou nyei waac ih muonz. Ndau wuov Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo taux E^fe^so hnangv haaix. Oix bun mbuo ndau wuov mangc yiem Gong-Zoh oc, Gong-Zoh 19 zaang. Doix maiv jiex weic zuqc ninh korm donx diqv dien yie bungx slide faaux, mv baac ninh mv gaengh faaux oc. Dangh zuov dangh. Yiem Gong-Zoh 19 zaang nor, mbuo buatc taux Baulo ninh ndau wuov gorngv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Dongh Ging-Sou gorngv, mbuo buatc taux Baulo jiex wuov diuh jauv ninh mingh E^fe^so Zingh nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaic nor, oix zunv zunv yiem ih muonz gorngv nangv diqv dien bun mbuo duqv buatc taux naaiv norm mungv oc, dongh Baulo mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc. Ndau wuov yiem Baulo nyei ziangh hoc nor, yiem wuov maaih buo norm qaqv fai buo norm hatc maaz, dongh gunv wuov jaax lungh ndiev wuov norm wuov zanc oc. Se da'yietv a'jang yie mbuo mangc wuov fang nangh wuov benx Lomaa hungh zeiz hnangv. Lomaa hungh nyei qaqv se gunv wuov norm deic-bung E^fe^so yaac gunv nzengc. Lungh ndiev zuqc yiem Lomaa nyei hungh nyei ndau wuov hatc maaz. Da'nyeic nyungc nor mbuo yaac buatc mienv nyei qaqv oc. Se gorngv mbuo mangc 19 zaang mbuo buatc maaih mienv hoic mienh camv, maaih mienv, ninh mbuo norm mungv yaac baaix miuc-fangx camv oc. Se gorngv mbuo mangc yangh jienv jauv mingh mangc nor gengh buatc ndau wuov miuc-fangx camv nyei, miuc-fangx nyei zienh ziex hnangv Aa^te^mitv zienh fai ziex nyungc zienh dongh ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei dorngh, zienh nyei dorngh benx jaav nyei zienh nyei jauv yaac maaih camv. Liuz mv baac mbuo hiuv gorngv yiem naaic mbuo yaac buatc Tin-Hungh nyei qaqv oc. Weic naaiv yie oix bun mbuo ih muonz hnamv mv daan mingh nziaauc E^fe^so hnangv, mv baac mbuo oix mingh hnamv taux nyei hoc dauh se mbuo buatc taux naaiv maaih kuv fienx nyei domh qaqv oc, yiem naaiv norm mungv. Yiem naaiv Baulo zunh kuv fienx, mbuo buatc kuv fienx za'gengh maaih qaqv nyei. Maiv gunv hungh jaa gunv jienv mienv hoic baeqc fingx, i nyungc qaqv se hoic mienh, daix mienh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh aengx maaih nyungc qaqv dongh zoux gong yiem E^fe^so Zingh, zoux gong yiem E^fe^so Zingh se Tin-Hungh nyei qaqv fai kuv fienx nyei qaqv. Hnangv naaic kuv fienx nyei qaqv se tengx mienh, njoux mienh. Weic naaiv mbuo buatc, a'jang ei jienv mbuo mangc wuov norm fangx nor, mangc fangx nangh mbuo buatc ndau wuov E^fe^so Zingh hungh jaa Lomaa gunv jienv nyei, yaac mienv hoic weic zuqc mienh mingh zaangc. Mv baac yiem naaic Baulo mingh taux naaic norm E^fe^so yiem 2 hnyangx lengh nyei dorngx oc, zunh kuv fienx njaaux Ging-Sou yiem naaic. Liuz maaih mienh jiez gorn sienx mangc gaax mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong. Hnangv naaic, naaiv deix buo norm qaqv oc, ih jaax hnoi mbuo hnamv daaih mienh muoz-doic mbuo se hnamv mangc gaax oc. Yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei laangz fai ih jaax hnoi nyei lungh ndiev maaih nyei fai oc? Naaiv deix buo norm qaqv corc maaih yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev oc. Mbuo Taiv deic mbuo yaac maaih. Norm-norm deic-bung maaih hungh jaa, norm baav hungh jaa gengh longc qaqv, longc hatc maaz hniev nyei gunv baeqc fengx maiv bun mienh sienx Tin-Hungh maaih. Hnangv mbuo yiem Janx-Zei, Janx-Laauv, Zong-Guoqv, norm baav guoqv ninh mbuo maaih bungx nqoi bun meih sienx nyei, mv baac ninh mbuo cuotv leiz daaih bun mbuo doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Naaic se hungh jaa nyei qaqv. Ih jaax hnoi mbuo yaac zuqc buangh nyei. Da'nyeic nyungc qaqv se mienv nyei qaqv oc. Mbuo buatc mingh taux haaix, ih jaax hnoi mbuo yaac buatc mbuo Iu-Mienh zuqc mienv gunv, zuqc mienv hoic, zeiz nyei fai? Liuz laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo yaac buatc Tin-Hungh nyei qaqv, kuv fienx nyei qaqv. Hnangv naaic, kuv fienx nyei qaqv yiem Lomaa nyei ziangh hoc, yiem E^fe^so jiu-baang, maiv gunv ninh mbuo zaangc miuc-fangx, mv baac naaiv norm jiu-baang naaiv norm mungv maaih kuv fienx bieqc mingh taux weic Baulo mingh. Liuz naaiv norm mungv ziouc goiv yienc maaih mienh sienx, haiz njoux mienh. Hnangv naaic ih muonz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Yiem mbuo maiv ziangh hoc doqc nzengc naaiv buonv Ging-Sou, Gong-Zoh 19 zaang, se gorngv mbuo maaih qangx mbuo maaih maanc ziangx naaiv nqa'haav hingv mbuo mingh ganh aengx mingh mangc oc, mingh doqc muangx. Liuz naaiv ih muonz gorngv nangv deix nyei, zunv zunv deix nyei waac hnangv oc. Se gorngv mbuo mangc yiem 20 yiemc ninh gorngv, naaiv kang sic cuotv liuz Ziouv nyei doz zunh jangv jienv mingh yaac gunv zoux gunv henv. Gunv zoux gunv henv. Ziouv nyei doz fai Ging-Sou nyei waac fai kuv fienx maaih qaqv oc, gunv zoux gunv henv. Maiv gunv maaih jiex daaih maaih ziex nyungc sic oc, maaih la'nyauv nyei jauv, mv baac kuv fienx yietc liuz henv jienv mingh. Weic naaiv cingx daaih dienx taaih mbuo zunh kuv fienx se dongh naaiv oc. Maiv gunv haaix norm deic-bung ndongc haaix aqc, fai maiv gunv haaix nyungc, mv baac kuv fienx mingh taux haaix, kuv fienx nyei nyim njiec taux haaix norm ndau, haaix norm dorngx, wuov norm deic-bung fai wuov norm dorngx ziouc ziangh biouv. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaic yie oix nzutv zunv daaih maaih buo norm dorngx oc, gorngv taux kuv fienx nyei domh qaqv. Da'yietv nyungc oc, se tengx mienh duqv zien zoix yungz daaih. Tengx mienh duqv zien zoix yungz daaih. Se gorngv mbuo doqc jiex Gong-Zoh yiem 19 zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc nor, mbuo buatc taux wuov norm ziangh hoc Baulo maiv gaengh mingh, maiv gaengh taux E^fe^so nyei ziangh hoc maaih deix Yiutai Mienh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, hnangv Mbaa^ti^sto dorh ninh mbuo jiex nyei leiz oc, ninh mbuo jiex leiz mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv kuv fienx nyei jauv. Ninh mbuo maiv gaengh zieqv duqv Ziouv Yesu se dongh haaix dauh. Oc, weic naaiv Baulo mingh taux wuov cingx daaih naaic ninh mbuo liuz, ninh mbuo hnangv nor ninh mbuo gorngv, O, ninh mbuo mv hiuv jiex Yesu naaic se haaix dauh. Ninh mbuo kungx jiex Yo^han Mbaa^ti^sto dorh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Liuz mbuo mangc nor, yiem naaic Baulo cingx daaih hnangv nor porv mengh taux gorngv Yo^han naaic tengx mienh goiv hnyouv guangc zuiz weic hnangv nor, weic bun mbuo kaux Yesu, bun mbuo kaux Yesu fai zoix yungz daaih. Zien zoix yungz daaih se zuqc kaux Ziouv Yesu, sienx kaux Ziouv Yesu cingx duqv njoux. Yo^han ganh mv zeiz hnangv nor, maiv zeiz wuov diuh jauv dorh mbuo mingh tin-dorngh oc. Ninh ganh se koi jauv nyei mienh oc. Mbuo yaac hiuv gorngv Tin-Hungh ginv Aa^li^saa^mbetc. Loz-hnoi Lomaa ndau wuov kuv fienx sou mbuo doqc wuov oc, Tin-Hungh ginv Aa^li^saa^mbetc se Yo^han nyei maa, weic hnangv nor, mv dauh dorn cuotv daaih, cuotv gauh gox Yesu juqv hlaax weic dorh jauv, koi jauv bun mienh daaih taux Yesu. Hnangv naaic Yo^han mv zeiz jauv, mv zeiz dorh mbuo mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Hnangv naaic, naaiv deix sai-gorx ninh mbuo goiv hnyouv jiex Yo^han tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc mengh baeqc taux Njoux Ziouv, se Ziouv Yesu. Hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih, Baulo cingx daaih mbuox ninh mbuo gorngv oix zuqc goiv hnyouv. Liuz Ging-Sou cingx daaih gorngv ninh mbuo haiz Baulo hnangv naaiv gorngv liuz, ninh mbuo zuqc dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. Aengx jiex wuom nzunc weic zuqc haaix ziouc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux jiex wuom nyei leiz. Dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz liuz, Baulo daux gaux, Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv. Singx Lingh njiec daaih zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo sienx Tin-Hungh, bieqc hnyouv mengh baeqc taux zien zoix yungz daaih nyei jauv. Naaiv norm ndau-beih fangx se dongh naaiv oc. Mbuo mv hiuv duqv yiem haaix norm dorngx dingc, mv baac yiem mv deix dorngx se E^fe^so wuov norm ziangh hoc. Jang yie mbuo mangc nyei ndau-beih fangx nangh wuov se wuov jiex zorng wuov jiex yaac jauv njiec naaiv oc, njiec naaiv, njiec naaiv, taux naaiv. Naaiv se dongh jang mbuo mangc yie ga'nyuoz wuov deix. Naaiv ninh mbuo yiem ga'nyiec. nqaapv bieqc daaih. Mv deix dorngx ih zanc corc maaih ndau wuov loz-hnoi nyei biauv yiem bun mbuo mangc. Gorngv Tin-Hungh nyei jauv, mienh muoz-doic, maiv zeiz jaav, maiv zeiz gouv hnangv orqc, ninh benx zien. Yie ganh yaac gengh duqv buatc taux mi'aqv. Liuz gengh mingh taux wuov, oix mbuox mienh muoz gorngv, se gorngv mbuo muangx dienx taaih, muangx dienx taaih, oix mbuox mienh muoz gorngv mbuo Tin-Hungh nyei jauv mv zeiz gouv hnangv orqc, ninh za'gengh benx zien nyei jauv. Ging-Sou fiev jienv nyei dorngx orqc, ih jaax hnoi corc maaih nyei orqc, corc maaih nyei. Hnangv naaic, mienh muoz-doic gunv sienx oc, gunv sienx Tin-Hungh. Kuv fienx nyei domh qaqv bun mbuo hiuv duqv zoix yungz nyei jauv liuz, kuv fienx nyei domh qaqv bun mienh zipv Singx Lingh. Se gorngv mbuo mangc yiem da'luoqc mingh taux da'cietv orqc, Baulo daux gaux weic naaiv deix 12 dauh sai-gorx dongh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, dengv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz liuz, Baulo daux gaux ninh mbuo zipv Singx Lingh. Bun cing gorngv zoix yungz daaih nyei mienh, zien zoix yungz daaih nyei mienh nor, maaih Ziouv nyei Singx Lingh. Ndaangc naaiv maiv gaengh ninh mbuo ziouc tengx ninh mbuo duqv jiex wuom nyei leiz, mv baac longc Yo^han Baptisto jiex wuom nyei leiz ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Singx Lingh nyei jauv, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic mbuo gorngv mbuo mangc taux naaiv nor, mbuo buatc taux laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, se kuv fienx nyei domh qaqv tengx naaiv deix sienx nyei mienh maaih Ziouv nyei Singx Lingh. Naaiv norm ziangh hoc nyei Singx Lingh, Singx Lingh njiec daaih yiem buangv ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz ninh mbuo ziouc gorngv ganh nyungc waac aengx caux douc Tin-Hungh nyei waac. Singx Lingh nyei gong se maaih i nyungc, maaih Singx Lingh nyei biouv caux Singx Lingh nyei zingh nyeic. Gorngv ganh nyungc waac caux douc Tin-Hungh nyei waac, naaiv se Singx Lingh nyei zingh nyeic. Naaiv se benx jangx-hoc biux mengh gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv hnangv dongh maiv sienx nyei. Weic haaix diuc oix zuqc maaih naaiv deix jauv? Se gorngv mbuo mingh mangc loz-hnoi, ndau wuov E^fe^so ninh mbuo sienx nyei jauv nor, ninh mbuo maaih ziex nyungc sienx camv haic, mienh muoz-doic. Ninh mbuo maaih Aa^te^mitv nyei zienh, maaih mienv, maaih ziex nyungc zaangc. Hnangv naaic se gorngv maiv maaih haaix nyungc benx jangx-hoc caeqv duqv cuotv gorngv sienx wuov deix zien fai mv zien nor, ninh maiv haih bieqc hnyouv gorngv naaic benx yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc i nyungc lengc jeiv jangx-hoc se gorngv ganh nyungc waac caux douc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv benx jangx-hoc, mv baac benx Singx Lingh nyei zingh nyeic, mv zeiz baamh mienh bun daaih, mv baac yiem Tin-Hungh bun daaih. Wuov norm Baulo nyei lungh ndiev se weic caeqv bun mv sienx nyei mienh hiuv gorngv, o, mv deix mienh za'gengh benx Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh sienx Yesu, gengh zoix yungz daaih weic zuqc maaih Singx Lingh. Ih jaax hnoi mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, zeiz nyei fai? Dongh mbuo sienx Yesu zoix yungz daaih, mbuo maaih Singx Lingh nyei biouv, aengx maaih Singx Lingh nyei zingh nyeic. Singx Lingh nyei biouv nduoh nyungc, se gorngv mbuo mingh zaah mangc yiem Gaa^laa^tie haih mangc aengx gauh muonc duqv nyei. Aengx gorngv taux Singx Lingh nyei zingh nyeic, naaiv se yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem mbuo ganh daaih. Mv baac Tin-Hungh lengc jeiv naaiv norm ziangh hoc se lengc jeiv bun ninh mbuo gorngv ganh nyungc waac. Yie hnangv naaiv gorngv oix bun mbuo bieqc hnyouv gorngv da'baav gorngv, o, maaih Singx Lingh nyei mienh oix zuqc gorngv ganh nyungc waac. Se gorngv maaih gorngv ganh nyungc waac nor, mv zeiz maaih Singx Lingh. Mv dungx hnangv naaic bieqc hnyouv weic zuqc gorngv ganh nyungc waac caux douc Tin-Hungh nyei waac se benx yietc nyungc, i nyungc zingh nyeic hnangv, aengx maaih ziex nyungc zingh nyeic. Hnangv naaic, naaiv Lomaa nyei lungh ndiev, Lomaa nyei hatc maaz gunv, mienv gunv jienv baeqc fingx nyei ziangh hoc, Tin-Hungh longc naaiv deix i nyungc zingh nyeic weic bun mienh hiuv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv, kuv fienx maaih domh qaqv gauh hlo, gauh henv mienv. Ninh mbuo haih gorngv ganh nyungc waac, haih douc Tin-Hungh nyei waac, naaic biux mengh bun mienh buatc gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei mienh. Ih jaax hnoi naaiv deix yaac maaih nyei, mv baac mv zeiz yiem mienh njaaux, mv baac yiem Tin-Hungh daaih. Ndau wuov da'faam, da'faam mbuo buatc taux kuv fienx tengx mienh biaux duqv ndutv mienv nyei qaqv. Se gorngv mbuo mangc yiem 11, 12 wuov norm ziangh hoc aac, Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc Baulo nyei buoz zoux cuotv lengc jeiv mbuoqc horngh nyei sic. Ih jaax hnoi zoux fin-saeng nyei mienh fai zoux camv dauh njaaux jaav leiz nyei mienh nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo kungx lorz mbuoqc horngh nyei sic, lorz fin-saeng daaih zorc baengc lorz wuonv lorz naaiv. Mv baac se gorngv mbuo mangc nor, Ging-Sou mv duqv gorngv Baulo zoux mbuoqc horngh nyei sic, maiv zeiz. Mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc Baulo zoux mbuoqc horngh nyei sic. Eix leiz mbuoqc horngh nyei sic naaic se yiem Tin-Hungh, maiv zeiz yiem Baulo. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv Baulo nyei sic jaauv naaic haih zorc baengc orqc. Maaih camv dauh bieqc hnyouv dorngc. Fai Baulo nyei ndau wuov haaix nyungc, torngv lui-houx wuov kuaaiv ndie, torngv lui-houx wuov kuaaiv ndie naaic ninh ba'tong ndie ninh mv maaih hatc maaz. Mv baac se gorngv Tin-Hungh longc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nor, sic jaauv yaac haih zorc baengc duqv. Se gorngv Tin-Hungh longc nor, torngv lui-houx wuov kuaaiv ndie yaac haih zunc mienv zuotc duqv nyei. Naaic se Tin-Hungh nyei qaqv, maiv zeiz sic jaauv nyei qaqv, maiv zeiz lui-houx fai Baulo longc nyei ga'naaiv maaih nyei hatc maaz. Liuz yaac mv zeiz Baulo nyei hatc maaz zunc mienv. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv norm dorngx. Weic naaiv jaax hnoi lungh ndiev mienh bieqc hnyouv dorngc camv liuz nor, maaih jaav leiz nyei camv. Maaih ziex dauh fin-saeng mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung oc, jiex daaih wuov hungh jaa, mv baac la'nyauv hungh jaa weic diuv nor gorngv, wuov zoux fin-saeng daaih zunc mienv oc. Sienx Yesu nyei mienh yaac maaih mienv qaqv zunc qaqv zunc, mienh king nzengc zuqc zunc cuotv, zoux mingh zoux daaih naaic benx haaix jangx jaav mi'aqv. Yie hnamv daaih mbuo mienh lunx mienh mv gunv mbuo mingh haaix, mv dungx zimh lorz mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic, Tin-Hungh nyei qaqv se yiem kuv fienx, mienh muoz-doic. Ninh maiv zeiz yiem sic jaauv, maiv zeiz yiem mienh, maiv zeiz yiem haaix dauh domh fin-saeng. Se gorngv mbuo maiv duqv zoix yungz daaih, maiv duqv yangh gan Tin-Hungh, mbuo maiv haih maaih qaqv. Kuv fienx nyei qaqv bun mienh hingh jiex Saadaan mienv, bun mienh duqv zorc baengc, naaic se Tin-Hungh nyei domh qaqv. Hnangv naaic, nzutv zunv se haaix nyungc? Nzutv zunv se mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv zoux fin-saeng nyei mienh ndau wuov maaih domh qaqv yiem fin-saeng ganh daaih, mv zeiz. Se gorngv Tin-Hungh maiv longc wuov dauh fin-saeng, wuov dauh fin-saeng yaac se beiv baamh mienh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh ninh nitv fatv Tin-Hungh hnangv Baulo nyei maengc nitv fatv Tin-Hungh, yaac Tin-Hungh longc, ninh yaac za'gengh maaih qaqv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv naaic, mienh muoz aac, mv gunv mbuo mienh lunx mienh fai oc, domh mienh fai oc, se gorngv mbuo nitv fatv Tin-Hungh caux Tin-Hungh zipv Ziouv nyei kuv fienx, za'gengh zoix yungz daaih maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh, Tin-Hungh longc mbuo nor, mbuo haih zoux duqv nyei oc. Mv gunv mbuo lunx nyei, mv baac mbuo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih zoux duqv. Hnangv naaic oc, orn hnyouv mbuo mienh lunx mienh. Naaiv se E^fe^so jiu-baang, Ti^laa^natv horqc dorngh oc. Dongh Baulo yiem naaiv 2 hnyangx mv zeiz zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ging-Sou mv duqv gorngv Baulo yiem naaiv 2 hnyangx zorc baengc, maiv zeiz oc. Baulo yiem naaiv njaaux Ging-Sou, mienh muoz-doic. Yiem naaiv njaaux Ging-Sou hnangv naaic, mbuo njaaux Ging-Sou, Ging-Sou nyei qaqv cingx daaih bun Esie Saengv duqv hoqc hiuv. Liuz naaiv se yangh jienv jauv mingh jang mbuo mangc wuov E^fe^so jauv oc. Weic zuqc ziangh hoc naaiv yie mingh siepv deix. Naaiv se a'nziaauc ciangv dongh mbuo mangc E^fe^so 19 zaang mingh taux maaih norm ziangh hoc ndau wuov E^fe^so Zingh lunc weic zuqc ninh mbuo maiv a'hneiv Baulo. Baulo mingh naaiv zunh kuv fienx, ninh mbuo zorqv, oix zorqv, oix hoic Baulo yiem naaiv norm dorngx oc, norm Ging-Sou yaac gorngv a'nziaauc nyei ciangv, Janx-Taiv waac โรงละคร. Yiem naaiv hlo haic oc, ninh mbuo gorngv dapv duqv 4 waanc nyei mienh oc. Hnangv naaic, da'hnangv ih jaax hnoi nor benx yietc norm domh สนามฟุตบอล oc, ndiev บอล nyei domh dorngx. Hnangv naaic naaic, mv baac laengz zingh Tin-Hungh yiem naaic kuv fienx hnangv nor, mbuo 4 waanc dauh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se dongh mbuo mingh ga'hlen naaic, yiem naaic domh mungv naaiv Lomaa zoux daaih oc. Jang mbuo mangc beiv fangx wuov oc. Naaiv se hnangv naaic, ninh mbuo gorngv norm dorngx se hnangv jangx dongh Baulo yiem naaiv zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, wuov zuqc ninh mbuo doix-dekc yiem naaiv norm dorngx oc, wuov doix mbuo mingh nyei mienh ninh mbuo mbuox yie mbuo hnangv naaic. Naaiv se ndau beiv fangx mangc wuov oc. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, Baulo yiem naaiv 2 hnyangx, Gong-Zoh 19 zaang 10 yiemc caux 20 zaang 31 yiemc gorngv taux 3 hnyangx oc. Hnangv naaic nzutv zunv se zien-zien Baulo mv duqv mingh Smirnaa jiu-baang, mv baac yiem naaic 3 hnyangx E^fe^so nyei lungh ndiev ninh zunh kuv fienx maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih. Yiem E^fe^so mingh Smirnaa 80 lo nyei dorngx oc. Naaiv se Smirnaa jiu-baang. Sienx wuov deix mienh aengx mingh liepc jiu-baang yiem naaic. Naaiv se kuv fienx nyei domh qaqv. Naaiv bun mbuo mangc diqv dien. Naaiv se Smirnaa, naaiv ninh mbuo guaaic benx jiu-baang ih zanc zengc njiec nyei se mv deix la'bieiv hnangv oc. Naaiv ninh mbuo nyei domh mungv, yietc norm domh mungv Smirnaa. Naaiv norm jiu-baang yaac dongh Laauc Yaangh Sou fiev yiem da'nyeic zaang Yo^han mbenc ndau wuov Tin-Hungh bun ninh buatc fiev cuotv nyei oc, daaih dongh naaiv norm jiu-baang. Nzutv zunv nyei se haaix nyungc oc? Nzutv zunv nyei ih muonz se kuv fienx nyei domh qaqv hingh jiex Lomaa hungh nyei qaqv, mienv nyei qaqv oc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh dienx taaih zunh nyei kuv fienx, mbuo sienx nyei kuv fienx fai Ziouv Yesu naaiv haih tengx mbuo hingh jiex hungh jaa. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mv gunv ih zanc gunv jienv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc za'gengh zien nyei. Da'nyeic daaih hingh jiex mienv nyei qaqv. Maiv gunv ih zanc mbuo mienh muoz zuqc mienv hoic, mv baac se gorngv meih sienx Yesu, ziex dauh zingh ginx nyei waac oc, duqv buatc mengh oc. Ih jaax hnoi fai ih zanc haaix dauh caux zuqc mienv hoic jienv nor gunv sienx Tin-Hungh oc. Naaiv se biux mengh bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei ziangh maengc, bun meih caux yie haih maaih sienx fim camv jienv faaux. Hnangv naaic, naaiv se oix nzunc zunv oc, weic zuqc ziangh hoc oix bun mbuo nziaauc diqv dien E^fe^so liuz aengx daaih mangc deix Ging-Sou oc. Naaiv se dorh beiv fangx mangc taux wuov norm E^fe^so Zingh nyei ndau wuov dorngx dongh jang mbuo mangc bieqc gu'nyuoz muonc nyei naaiv ga'nyiec mangc nqaapv daaih oc, janx nqaapv daaih nyei fangx. Hnangv naaic, naaiv se oix laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc taux naaiv deix jauv ih muonz zunv zunv se tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh lunx mienh aengx tengx ndau wuov yietc zungv bieqc daaih mangc yiem naaiv dienx taaih oc. Mbuo sienx nyei kuv fienx maaih nyei qaqv se dongh Baulo wuov diuh kuv fienx naaiv yaac se dongh haih tengx mbuo ndau wuov duqv hingh jiex nyei qaqv hnangv naaic. Nor tov Tin-Hungh tengx mbuo yaac tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv oc mienh muoz-doic. Hnangv naaic nor, ndau wuov mbuo bun ziangh hoc nzuonx taux ndau wuov fin-saeng mbuo oc, liuz caux Wuonh Sen youz oc tengx aengx dorh jienv mbuo mingh oc. Hnangv naaic gorngv nzengc mbuo naaiv oc, Sen aac. Wow. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Ih hnamv daaih mv zeiz kungx yie ganh nduqc dauh duqv orn hnyouv. Hnamv daaih mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh dauh dauh duqv orn hnyouv, weic zuqc fin-saeng dorh daaih nyei mv zeiz kuv fienx mv baac mv zeiz kuv fienx bun mbuo ganh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh hnamv zuqc camv zuqc maaih deix yaac duqv doqc Ging-Sou hiuv duqv hnangv naaic mv baac mbuo aengx buatc fin-saeng mbuo aengx duqv mingh taux mangc buatc jienv norm dorngx aengx dorh daaih nzuonx bun mbuo buatc. Naaiv yietc diuh za'gengh orn hnyouv gau. Yie ganh yaac duqv orn hnyouv. Zinh ndaangc nor, buatc fin-saeng yiem ndaangc wuov ninh mbuo mingh Ye^lu^saa^lem aamx jienv fangx nzuonx daaih, wow, duqv orn hnyouv haic. Ih nzunc aengx duqv buatc fin-saeng mingh taux E^fe^so jiu-baang, aengx porv mengh gengh ndo gau aengx dorh Ging-Sou. Ih muonz nor aengx maaih Ging-Sou nyei waac gan jienv buatc gorngv kuv fienx nyei domh qaqv. Fin-saeng aac, guei wuonh doz fin-saeng fai guei sen fin-saeng, i dauh dorc muoc mbuo, mbuo duqv za'gengh orn hnyouv haic. Maaih haaix dauh oix tipv deix dongh mbuo duqv zipv nyei buatc E^fe^so jiu-baang hnangv nor? Maaih haaix dauh gunv koi maiv gorngv oc. Da'fai mienh muoz-doic buatc mangc Facebook, YouTube, haiz hnyouv duqv orn hnyouv lorqc, fiev fienx daaih bun yie mbuo. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziex Bou yiem en fin-saeng orqc, aengx duqv Ziouv koi jauv mingh taux E^fe^so Zingh jiu-baang. Zinh ndaangc hnoi nor, haaix zanc yaac doqc E^fe^so Sou caux Laauc Yaangh Sou cingx hiuv taux E^fe^so Zingh jiu-baang bung ndortv daauh dangh nyei hnamv. Baac nor fin-saeng mingh taux aengx ziux jienv fangx naangh caux fangx ih muonz maaih Ziouv nyei waac donv taux yiem norm dorngx maaih ziex nyungc qaqv nyei orqc. Hungh jaa nyei qaqv daaix mienh, mienv nyei qaqv se hoic mienh, liuz yiem jienv naaic yaac maaih kuv fienx nyei qaqv se njoux mienh. Naaiv se buo ginc mbaih jienv hungh hec nyei jangx, yaac tengx duqv yie ih muonz. Liuz gorngv taux kuv fienx nyei qaqv se bun mienh duqv zoix yungz, bun mienh duqv zipv Singx Lingh, yaac bun mbuo haih biaux ndutv mienv nyei qaqv. Naaiv za'gengh longx haic. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng oc. Liuz jangx maaih camv mienh comment gorngv haaix zanc Tin-Hungh cingx ceix fuqv, cingx daaih maaih nyaanh haih mingh duqv taux E^fe^so Zingh jiu-baang. Mienh muoz aac, mv zuqc lorz nyaanh, siepv jiex koi Ging-Sou doqc, siepv jiex mingh duqv taux E^fe^so Zingh jiu-baang siepv jiex. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh wuonh doz fin-saeng camv. Nor, guei sen fin-saeng fai dorc naaic fai li maaih deix nyungc tipv nyei fai, fai duqv zipv haaix nyungc yiem E^fe^so daaih nyei fai? Yie tov gorngv ndaangc oc. Laengz zingh fin-saeng, zaang muangx jienv, muangx jienv mingh nor, hnangv gaax mbuo ganh mv baac taux wuov mi'aqv nor, buatc fin-saeng ziux duqv camv nyei orqc. Liuz fin-saeng yaac porv mengh za'gengh bieqc taux yie ganh camv nyei orqc. Maaih, yie duqv zipv i diuc oc. Yietc diuc se yiem mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo gorngv mbuo duqv doqc Ging-Sou nor, mbuo yaac hiuv duqv liuz. Mv baac yiem gorngv mbuo duqv mingh taux wuov norm dorngx mi'aqv nor, mbuo ganh haiz, yie ganh nzuonx daaih hnamv gorngv, o, Ging-Sou nyei waac za'gengh maaih zien. Ging-Sou nyei waac mv gunv gorngv yiem haaix douc, mv baac Ging-Sou nyei waac za'gengh maaih zien yaac zien, zien dorngx yaac zien leiz wuov nyungc aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz aengx maaih yietc diuh, yietc diuh dongh yie duqv se mbuo gorngv taux mienh lunx mienh oc. Mbuo mienh lunx mienh maaih ziex nyungc, mbuo yiem lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc haih yuoqc mbuo camv. Mbuo buatc ziex nyungc oc. Maaih ziex waac gorngv mbuo mienh naaiv oix lorz fai oix buatc dongh peix fuc nyei sic hnangv. Weic zuqc peix fuc nyei sic nor, mbuo ganh mienh oc, mienh naaiv mbuo yaac oix haic liuz, haih yuoqc duqv mbuo siepv haic oc. Mv baac ih muonz fin-saeng gorngv, mbuo oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh zien nyei jauv, zien nyei waac se yiem Tin-Hungh daaih oc. Yie ganh zipv duqv nyei se mbuo ganh oix zuqc mangc dingc yiem Tin-Hungh hnangv. Ih muonz nyei se hnangv naaiv. Laengz zingh fin-saeng yaac laengz zingh Ging-Sou nyei waac taux mbuo ih muonz. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh naaiv. Aengx maaih haaix dauh tipv deix nyei fai? Laengz zingh Ziouv oc. Yie tov gorngv ndaangc. Laengz zingh Ziouv, ih muonz Ziouv nyei bou duqv dorh Ziouv nyei waac yaac taan daaih bun mbuo juangc jienv duqv mangc nor. Yie buatc, yie hnamv taux i nyungc se, da'yietv nyungc hnangv jang mbuo duqv mangc taux wuov maaih fangx nangh oc. Yiem hnangv zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc nor, hiuv Ging-Sou nyei, hiuv taux ziex mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv Mose zoux, zinh ndaangc Noyaa zoux wuov nor domh nzangv fai yietc zungv mbuo doqc laic wuov gorngv hnangv ninh hnangv sou fiev daaih gorngv hnangv, yaac mv hiuv duqv maaih zien fai mv zien. Zinh ndaangc nor yie hnamv hnangv naaic. Liuz nor, nqa'haav mbuo duqv hoqc hiuv jienv daaih liuz, yiem Ging-Sou nyei deic-bung ih jaax hnoi yaac maaih nyei, ninh tiuv mbuox daaih ninh mv fih hnangv hnangv. Hnangv naaic liuz yie ganh se duqv hiuv yietc diuh nor, Ziouv nyei waac laaic za'gengh zien oc, maiv zeiz gorngv mbuo gorngv laaic nor guaih sienx hnangv, fai Ging-Sou laaic hnangv bou tong nyei sou hnangv. Mv baac zien nor Ging-Sou maaih, za'gengh maaih domh qaqv yaac zien oc, yaac Ziouv benx Ziouv nyei waac. Liuz naaiv se da'yietv diuc bun taux yie ganh. Da'nyeic diuc se bun yie duqv hiuv taux kuv fienx nyei domh qaqv oc. Liuz nor buatc Baulo mingh zunh kuv fienx laaic hnangv jang fin-saeng gorngv wuov, ninh mbuo duqv zorc longx se maiv zeiz yiem naaic deix lui, fai maiv zeiz zoux mienh yiem baamh mienh zoux nyei sic, mv baac se yiem Ziouv daaih. Liuz nor yie yaac hnamv taux yietc diuh gorngv, mbuo yietc zungv maiv gunv mienh lunx fai mbuo duqv sienx Ziouv daaih lauh liuz, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc kouv naaic mbuo gorngv, mbuo heuc mienh tengx mbuo, mbuo heuc mienh daux gaux, fai mbuo gorngv buatc wuov dauh fin-saeng, mbuo heuc ninh mbuo gauh daux gaux gauh lingh fai hnangv haaix, naaic ninh longx nyei. Mv baac yie ganh hnamv taux yietc diuh gorngv, laaic yaac benx Ziouv longc naaic dauh fin-saeng daaih daux gaux weic mbuo. Zien-zien nor mbuo duqv zorc longx laaic yiem Ziouv nduqc dauh daaih hnangv, yaac kungx Ziouv nduqc dauh kanh njoux duqv mbuo. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm qangx buangh zuqc haaix nyungc sic, hnangv mbuo mienh lunx nor maaih ziangh hoc mbuo yiem kouv nyei qangx naaic, mv maaih mbuo nyei doic fai mv maaih mbuo nyei fin-saeng haih tengx duqv mbuo. Mv baac jangx jienv yie ganh nor duqv Ziouv nyei waac mbuox nor, kungx cuotv liuz nduqc dauh Ziouv tengx mbuo hnangv. Cuotv liuz bangc kaux nduqc dauh Ziouv ninh haih tengx yaac njoux duqv mbuo, yaac aengx bun mbuo zoix yungz, bun mbuo maaih Singx Lingh liuz bun mbuo aengx haih maaih maengc hnamv Ziouv liuz fu-sux Ziouv. Yie gorngv nyei se tov nzengc yiem ga'naaiv. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh oc, laengz zingh bun qangx maaih ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv nyei bou oc, Jiem En fin-saeng duqv mv daan kungx dorh mbuo mingh taux E^fe^so nyei dorngx oc. Maiv gunv benx dorngx mbaang waaic liuz mi'aqv, mv baac corc maaih mouv, mbuo corc haih, mbuo corc mangc duqv buatc nyei, mbuo corc mingh yangh jauv duqv nyei. Naaiv za'gengh bun mbuo hiuv dingc gorngv Ging-Sou naaiv za'gengh maaih zien. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc naaic yie doqc Ging-Sou naaic hnangv dorh benx gouv nor, weic zuqc mv buonv Ging-Sou naaic fiev daaih yaac lauh haic aqv, jiex daaih 2000 lengh hnyangx jiex daaih aqv. Liuz mv buonv sou nor yaac mv zeiz fiev bun mbuo, yaac mv zeiz fiev yiem mbuo nyei deic-bung. Hnangv naaic mbuo doqc naaic mbuo mv nangc mengh baeqc, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh yiem haaix norm guoqv. Mv baac ih zanc laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, bun mbuo, bun yie liuz jeiv se ganh oc duqv hoqc hiuv. Liuz aqv, ih zanc yaac maaih ndau-beih fangx liuz, maaih internet nyei jauv ziex nyungc haih tengx mbuo samx mangc gorngv dongh wuov mbuo sienx nyei jauv naaic yiem haaix ndau daaih fai aqv, zien fai mv zien. Mv baac ih zanc nor hiuv dingc gorngv za'gengh zien aqv. Mbuo nyei Ging-Sou naaiv za'gengh mv zeiz gorngv benx gouv hnangv, mv baac za'gengh maaih zien nyei. Se gorngv mv maaih zien nor, mv haih yiem lungh ndiev fai mv buonv sou naaiv mv haih yiem taux ih zanc oc, weic zuqc jiex daaih 2000 lengh hnyangx jiex daaih aqv. Se gorngv benx jaav nor, da'yietv hungh jaa maiv bun yiem. Da'nyeic daaih nor mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh oix oc, mbuo benx jaav nyei jauv naaic mv maaih haaix dauh nyunc aqv. Mv baac naaiv za'gengh zien haic. Liuz gorngv taux fin-saeng dorh gorngv taux kuv fienx nyei domh qaqv oc, kuv fienx naaiv za'gengh maaih domh qaqv. Kuv fienx se gorngv taux Ziouv Yesu daic mingh liuz nangh daaih. Naaiv se benx mbuo sienx Giduc nyei mienh fai mbuo sienx Ziouv nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx haic. Yie ganh mv baac yie yaac maaih lamh hnamv dorngx. Sienx gorngv Ziouv Yesu benx dauh dauh mienh daic mingh liuz aengx nangh daaih, za'gengh daic liuz aengx za'gengh nangh daaih, ih zanc nzuonx mingh yiem jienv tin-dorngh. Liuz hnangv naaic mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx gorngv taux setv mueiz nyei hnoi maiv gunv mbuo nyei orv sin naaiv zuqc daic mingh, Ziouv aengx bun mbuo nangh daaih. Naaiv za'gengh benx mbuo maaih lamh hnamv dorngx haic. Liuz aqv, nyeic daaih, Ziouv Yesu mv zeiz kungx bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx hnangv, ninh aengx bun Singx Lingh daaih. Ging-Sou gorngv daaih dingc jienv mbuo, dingc zinh mbuo, fai nqapv jienv njienx mbuo. Naaiv aengx gauh bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Liuz aqv, bun mbuo aengx haih biaux ndutv mienv. Naaiv lungh ndiev fai yiem naaiv baamh gen cuotv liuz naaiv Ging-Sou fai cuotv liuz kuv fienx za'gengh mv maaih haaix nyungc fienx longx ndongc naaiv. Weic zuqc jiex daaih oc, yie duqv gorngv jiex daaih gorngv yie die maa mbuo zinh ndaangc mv hiuv kuv fienx wuov, zuqc mienv morh linc, zuqc mienv zoux kouv haic, mv baac zoux ndongc haaix yaac mv haih biaux ndutv mienv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, bun hiuv duqv taux naaiv kuv fienx. Kuv fienx haih bungx nqoi, ih zanc naaiv duqv njien-youh, duqv baengh orn. Naaiv se nyungc-nyungc benx Ziouv nyei en. Yie ganh nyei maengc se yie haiz zieqv duqv taux Ziouv nyei en zingh bun taux yie ganh nyei maengc. Bun yie ih zanc naaiv bun mbuo mv zeiz gorngv za'gengh ziangh horngh lorqc, mv baac bun mbuo haih mv mingh corngx zuqc wuov baamh gen waaic jauv, liuz bun mbuo haih sin zaangc haih duqv kuh yiem, liuz bun mbuo yaac mv zuqc hnamv camv hnangv yietc gau mienh nor, mbuo lorz mv buatc zien leiz nor. Mv baac Ging-Sou naaiv za'gengh benx zien leiz aqv. Mbuo maaih zien leiz liuz mbuo maaih Ging-Sou dorh jauv liuz mbuo bungx laangc nyei nyungc wuov, liuz mbuo yaac hiuv duqv haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc mv horpc zuqc zoux oc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh en bun taux yie ganh nyei maengc. Hnangv naaic oc, yie tov gorngv nzengc yie mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh yietc zungv fin-saeng, mv baac yaac laengz zingh Jiem En fin-saeng oc. Ih muonz za'gengh mbuo mienh muoz-doic aac, yie buatc mienh muoz-doic fiev fienx camv gau, yaac buatc mienh muoz-doic za'gengh a'hneiv duqv orn hnyouv camv. Mbuo duqv mangc, duqv muangx, duqv fin-saeng porv mengh nor, tov Tin-Hungh nyei waac za'gengh orn hnyouv dongh sienx fim henv nyei mienh gunv maaih henv sienx fim jienv mingh. Dongh haaix deix mv mengh baeqc da'faanh mv gaengh bieqc hnyouv nor, mbuo yaac duqv hiuv. Dongh ngaamv hoqc nyei fai ngaamv lorz zimh lorz yaac buatc duqv orn hnyouv jiex fangx, yaac duqv hiuv taux Ging-Sou za'gengh zien. Mv zeiz hnangv jang dorc naaic fai li gorngv ov naaic gouv, mv zeiz, za'gengh maaih zien. Nor tov Tin-Hungh nyei waac nyei Singx Lingh dongz taux dauh dauh nyei hnyouv bun mbuo haih duqv ov, mbuo sienx nyei Tin-Hungh za'gengh zien mbuoqc horngh haic. nor, borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mbuo mangc gaax mienh muoz-doic nyei fienx daaih camv haic. Tov wuonh doz fin-saeng mbenc jienv dangh daux gaux weic mienh muoz-doic nyei fienx, fai ndau wuov daux gaux weic mienh muoz-doic fai ninh mbuo nyei fienx orn hnyouv mbuo. Naaiv mv deix i hmuangv ndie-sai yiem Taiv deic, ninh mbuo gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun ndau wuov zoux fin-saeng yaac zoux hnangv doctor, ndie-sai. Mv dauh dorc yienx fai ninh mangc jienv mbuo yietc zungv fin-saeng fai? Zeiz nyei meih. Ok, hnangv naaic. O, Sen doqc janx nyei waac naaiv. O, Bienh Da'gueix oc, Fanh Da'gueix ninh gorngv, fin-saeng aac, oix mingh taux E^fe^so jiu-baang ziux liemh Herutv Hungh nyei, ndau wuov gu'nyuoz Herutv Hungh nyei dorngx wuov bun yie mbuo mangc. Fin-saeng En aac, ninh gorngv hnangv nor. O, mingh bieqc mv duqv, ninh mbuo mv bun bieqc oc. Da'nyeic nzunc fin-saeng mingh ziux jienv oc, taux ka'hlen ziux duqv nyei, taux ka'hlen hnangv. Laengz zingh, laengz zingh. Mv dauh Wuonh Baaux oc, yiem Ban Aen, ninh gorngv laengz zingh Jiem En fin-saeng duqv porv mengh taux E^fe^so jiu-baang nyei jauv-louc, yaac buatc fangx caux jienv. Laengz zingh fin-saeng camv oc. Aengx borqv jienv mingh fin-saeng. Mv dauh Dangc Ziouh Fin, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng oc, gengh tengx duqv hnyouv camv, qaqv camv haic oc. Tengx duqv ninh nyei hnyouv qaqv camv haic. Mv dauh mv hiuv duqv mbuox heuc haaix nyungc, hnamv daaih heuc ninh yaac gorngv maaih fienx gorngv laengz zingh fin-saeng porv mengh bun zuangx mienh duqv hiuv oc. Norm nor hnamv daaih, hnangv naaic doqc duqv nyei fai? Naaiv Janx-Laauv, Janx-Laauv waac oc, ninh gorngv Aamen. Aamen. Aamen ninh se gorngv o dongh laaic aqv maah, ninh oix ninh hnangv laaic aqv nyungc oc. Laengz zingh dauh dorc camv. Dauh dorc heuc dorc Fon nor fai oc. Ninh gorngv baengh orn oc. Fiev Janx-Taiv waac. Baengh orn nyei, baengh orn nyei. Yaac fih hnangv nyei, Janx-Laauv waac gorngv baengh orn oc. Baengh orn oc, dorc fai muangx. Bun cing gorngv maaih mbuo mienh muoz yiem Janx-Laauv mangc jienv mienh lunx mienh camv nyei oc. Mv dauh dorc Yienx oc, za'gengh orn hnyouv haic. Dorc Yienx zanc-zanc caux mbuo yiem jienv naaiv, zanc-zanc bungx waac orn hnyouv. Yie mangc mv buatc nyei fin-saeng aac. Orqc, ninh gorngv, yie laengz zingh camv haic, kuv fienx tengx yie camv haic. Tov Giduc Yesu ceix en ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv bun mienh, bun meih mbuo yietc zungv camv camv nyei oc. Naaiv zuqc tov naaic doqc Janx-Taiv waac oc. Dauh heuc Rungv nor orqc. Tov zorqv yie taux fin-saeng caux jienv mbuo nyei guanh dauh dauh. Tov fin-saeng mbuo caux mbuo yietc zungv tengx daux gaux weic ninh nyei fun orqc, fun-sieqv. Wuonh doz fin-saeng jangx jienv fiev jienv oc. Nyei mbuox heuc Apc Pin Yaa. Pin Yaa, ninh mv maaih qaqv nor. Apc Pin Yaa. Fu'jueiv orqc. Ninh nyei fun, fun-sieqv. Fun-sieqv. Ninh mv nangc maaih qaqv, ninh maiv nangc longx, maaih deix nqorngv guinh, ninh mingh lorz ndie-sai camv, ziex nzunc nyei baac maiv haih longx. Tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux. Orqc, ninh nyei maaih mienh mbuox nyei oc, heuc Muangx Jaiv nor fai fin-saeng? Muangx Jaiv, Muangx Jaiv. Naaiv deix Muangx Zaih maiv lorqc, nor fiev benx Janx-Taiv Muangx Zaih. Mv dauh Bienh Zuangx nor, mv dauh dorc zanc-zanc buatc caux gan jienv dienx taaih, yaac zanc-zanc bungx fienx daaih heuc mbuo daux gaux. Ih muonz ninh aengx gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh yiem naaiv dienx taaih yaac tov Ziouv ceix fuqv ceix qaqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh. Yie yaac tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie butv jaiv mun, mun jienv yaac butv zaux mun, zaux mbungv mun nor, tov fin-saeng fiev an jienv dauh bienh zuangx naaiv za'gengh buatc ging hnyouv. Tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, tov Tin-Hungh dau ninh nyei daux gaux waac. Ninh jaiv mun, zaux mbungv mun, tov mbuo daux gaux weic ninh. Aengx maaih Yang Jiem Fin Lin fin-saeng oc, naaiv zeiz nyei fai? Liuz nor, fin-saeng aac, baengh orn hnoi oc. Yie tov daux gaux weic yie maiv haih longc yie duqv mienh lunx mienh maaih baengh orn. Yie tov doqc nzuonx oc. Fin-saeng aac, baengh orn hnoi oc. Yie tov daux gaux weic yie maiv haih longc yie duqv mienh lunx mienh. Daux gaux weic fin-saeng ninh mv nangc haih longc. Mv nangc haih longc fai? Mv nangc longc. Mienh lunx mienh nyei, mienh lunx nyei oc. Yiem naaiv mingh lauh nyei, yie a'hneiv duqv caux dauh dauh mienh lunx mienh. Yie tov Ziouv ceix en bun fin-saeng mbuo oc. Naaiv daux gaux weic ninh mv nangc longx oc. Daux gaux. A'jang fin-saeng gorngv oc, dauh bienh daaih gueix ninh gorngv maiv hiuv duqv haaix zanc Tin-Hungh bun nyaanh ninh, ninh haih mingh E^fe^so jiu-baang yietc nzunc. Mv lauh duqv mingh lorqc, Tin-Hungh koi jauv nor. Laengz zingh oc, dauh aengx gorngv laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv aengx duqv haiz yietc zungv Ziouv nyei bou mbuo taan taux doz. Tov Ziouv Tin-Hungh, Yesu Giduc ceix en ceix fuqv tipv qaqv bun Ziouv nyei mbuox camv camv nyei oc. Mv dauh heuc Zoux Maiv nor, ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng baengh orn oc. Laengz zingh camv. Mv dauh haaix dauh mv bei? Kaeqv fuqv fin-saeng oc, laengz zingh. God bless you all. Jangx taux yietc zungv, mv dauh domh fin-saeng, dienx taaih nyei fin-saeng naaic, gorngv kaeqv fuqv fin-saeng. Jangx taux yietc zungv, tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc, mienh lunx mienh. Mv dauh ni? Mv norm nor, yie mv hiuv, mv baac naaiv ninh atv jienv mbuox hnangv nor fai? Nam Mô Amida naaiv hnamv daaih mbuo mv hiuv duqv ninh nyei eix leiz haaix nyungc. Hnamv daaih mv hiuv, mv hiuv mv zuqc doqc fai fin-saeng. Ninh gorngv, zorqv yietv juqv dauh fin-saeng oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh maaih qaqv zoux jienv Ziouv nyei gong oc. Za'gengh laengz zingh camv duqv orn hnyouv haic. Mv nzunc ninh a'jang wuov ninh fiev ndaangc liuz naaiv nqa'haav, a'jang wuov nqa'haav naaiv zuqc fiev ndaangc naaiv hiuv lorqc. Doqc gaax. Laengz zingh dauh mienh muoz-doic oc, zinh jang gorx fai dorc fiev daaih mbuo mangc mv hiuv, mv baac naaiv za'gengh zeiz benx Iu-Mienh nzaangc aqv oc. Ninh gorngv tov bun yietc zuangx dauh dauh maaih duqv baengh orn, kuh yiem kuh nyanc, sin se caux fiem hnyouv dongh duqv orn-lorqc nyei. Mv dauh da'guei oc aengx gorngv, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv camv-camv bun ziex laanh fin-saeng oc. Tov Ziouv goux jienv bun mienh lunx mienh oc. Mv dauh naaiv yiem YouTube mangc, mangc yiem YouTube wuov. Ninh gorngv a'hneiv haic duqv buangh doic oc. Tov Singx Lingh caux dauh dauh dongh yiem. Nzengc aqv. Nzengc aqv. Aengx yietc nzunc nor, tov laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic nyei fienx, orn fienx yaac maaih, fongv nyei fienx yaac maaih. Liuz nor aengx juix daaih bun yie mbuo daux gaux fienx yaac maaih. Laengz zingh mbuo yietc zungv, mbuo se benx yie mbuo nyei hnyouv qaqv. Nor yaac daux gaux weic jienv yie mbuo nyei mienh lunx guanh. Nor, fin-saeng aac, fin-saeng maaih nyungc oix gorngv fai? Naaiv ninh maaih dauh bienh zaamh dorngh ninh fungx faaux naaiv, ninh gorngv, yie tov naaic fin-saeng mbuo oc, mbuo sienx Yesu mienh nyanc naang nyei orv horpc nyei fai nor? fin-saeng dau bun yie hiuv oc nor. Nor haaix dauh fin-saeng dau bun dauh fai? Jiem En fin-saeng dau maah. Mienh benx mienh lunx mienh fai? Mienh lunx mienh, mienh lunx mienh dau. Hnangv hnangv se gorngv mbuo hnamv taux Ging-Sou njaaux naaiv se Ziouv Yesu gorngv, haaix nyungc nyanc maiv haih zoux bun mbuo maaih uix, mv baac dongh yiem hnyouv cuotv daaih se zoux bun maaih uix. Naaiv longc jienv. Da'nyeic daaih, mbuo nyanc zoux bun mienh ndiqv zuqc ndorpc fai mv ndiqv zuqc ndorpc? Se gorngv ndiqv zuqc ndorpc nor, mv dungx nyanc. Gorngv mv ndiqv zuqc ndorpc nor, mbuo nyei sienx fim yaac sienx gorngv nyanc duqv nor, nyanc duqv. Mv baac se gorngv mbuo haiz gorngv, ov, mbuo maaih waac-naaic gorngv nyanc duqv fai mv duqv, hnangv naaiv gorngv mbungh mbienv nor mv dungx nyanc, weic zuqc Ging-Sou gorngv haaix nyungc dongh mbuo mbungh mbienv zoux nor, ninh mv zeiz ei sienx fim zoux nor mv dungx zoux. Hoic zuqc mbuo yaac hoic zuqc ganh dauh. Maiv ziangh hoc koi Ging-Sou oc. Gorngv maaih ziangh hoc nor, yie maaih ziangh hoc ndaauv nor, oix nuqv jienv koi Ging-Sou bun mangc oc. Gorngv nangv nangv nyei mbuo naaiv. Mbuo doqc fin-saeng, fai aengx deix fai, yie nor maiv maaih nyungc lorqc, mv baac nor, yie hnamv daaih maaih mienh nor, yietv nyanc taux naang nor, aengx hnamv taux wuov Tin Deic Douh yiem da'faam zaang naang nduov Aa^ndam Ewaa ninh hnamv taux hnangv naaic. Yie hnamv daaih se gorngv hnamv taux hnangv naaic, dorh fin-saeng gorngv wuov mv nyanc naaic horpc nyei. Mv baac se gorngv mbuo nyanc nor, daaih kuv mbuo daaih mv hnamv haaix nyungc nor, nyanc yaac mv benx haaix nyungc. Mv baac gorngv taux daaih zoux bun mienh ndiqv zuqc ndorpc. Mv baac yie hnamv daaih gorngv taux nyanc naang nor, yaac mv maaih haaix nyungc gorngv aengx zoux bun mienh ndiqv zuqc ndorpc lorqc. Yiem Việt Nam aac, hiuv duqv ganh yiem ganh norm dorngx maiv haaix nor. Gorngv sienx mingh ndaangc nyei mienh nor, hnamv daaih gorngv nyanc naang aengx zoux bun mienh gorngv, ov, laaic mv nyanc mv duqv fai haaix nor, hnamv daaih mv maaih, maaih nyei mv baac hnamv daaih daauh baav hnangv, mv gaengh nangc haiz jiex. Naaic nor setv mueiz se nyanc duqv nyei fai? Nyanc duqv nyei oc, gunv nyanc maah. Laengz zingh oc, fin-saeng aac. Yie yietc za'gengh duqv maaih wuov Ging-Sou, yie jangx taux yietc joux Ging-Sou yiem Ko^lin^to gorngv, mbuo nyungc-nyungc zoux duqv nyei, zeiz nyei, mv baac maiv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. A'jangc fin-saeng gorngv nor, se gorngv haaix nyungc mbuo zoux nor, mv dorh Tin-Hungh nyei duqv zipv njang-laangc nor, yie hnamv daaih mbuo mv zoux ninh yaac gauh horpc nyei nyungc oc. Liuz nor se gorngv mbuo zoux diuh naaic yaac tengx duqv mienh sienx fim henv fai longx, nyungc nor yie hnamv daaih horpc zuqc zoux. Naaiv yaac yiem mbuo buonv-sin ganh zaah mangc, hnamv daaih horpc mv horpc nor mbuo yaac hnangv fin-saeng mbuo gorngv hnangv, hnangv yiem Taiv deic nor mbuo yaac ka'lengc, hnangv yiem Meiv Guoqv yaac ka'lengc. Meiv Guoqv nor maaih nyungc mv duqv, maaih nyungc duqv, hnangv gorngv taux se naaic yie mbuo Taiv deic maaih mienh nyanc naang camv nyei oc. Oc, Việt Nam mv baac maaih nyei oc. Fin-saeng ganh nor, fin-saeng mv nyanc. Mv zeiz gorngv mv nyanc, mv zeiz haaix nyungc, mbuo zuqc fin-saeng ganh haiz maaih jai caux maaih nyei, dungz yaac maaih nyanc nyei nor, maaih ganh nyungc nyanc nor, fin-saeng mv nyanc, mv nyanc naang. Mv baac mv zeiz mv nyanc, se gorngv mv zeiz gorngv haaix dauh nyanc liuz maaih zuiz, mv zeiz hnangv naaic lorqc, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Nyanc duqv nyei, gorngv mbuo zoux daaih longx nyei, ninh nzengc nyei, nyanc duqv. Gorngv meih zoux daaih ninh maaih baengc hnangv nor, mbuo nzunc baav nyungc baav saeng-kuv maaih baengc mbuo simv mv nyanc. Fai nyungc baav maaih naaic se mv zeiz baaix miuc-fangx nyei orv. Ninh benx saeng-kuv dongh Tin-Hungh zeix daaih. Liuz mbuo daix daaih mbuo yaac, ninh mv zeiz benx ndau wuov, mbuo mv zeiz hnangv loz-hnoi Yiutai Mienh. Yaac ndau wuov hnangv naaic nor mbuo nyanc, yaac mv zuqc ndiqv zuqc ndorpc naaiv longx jiex. Hnangv nor, laengz zingh dauh gorx Bienh Zanc Dorngh oc. Waac naaic yaac benx orn yaac benx wuov mbuo yaac zorqv daaih hnamv oc. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Laengz zingh meih nyei waac naaic camv. Nor yaac laengz zingh yietc zungv fin-saeng juangc jienv mbuo, juangc sienx Ziouv, juangc sienx fim, mbuo yaac laanh mbenc daaih laanh tengx jienv laanh. Nor aengx laengz zingh Guei Sen fin-saeng bun hiuv fienx maaih dauh Zaux Saan nor ninh gorngv heuc Guei Zou fai tov ziex dauh fin-saeng tengx yie daux gaux weic yie nyei m'nqorngv mun duqv camv hnoi bueix yaac maiv njormh. Ih zanc yie corc yiem jienv ndie-sai biauv zorc jienv nyei oc. Guei Sen fin-saeng dauh naaic ninh yiem haaix? Mv hiuv duqv gorngv yiem haaix, buatc ninh yiem mangc yiem wuov YouTube wuov bung. Ok. Dongh dauh zeiz haaix, dongh dauh. Ninh bungx i nzunc nor. Nor hnangv nor guaih doz, wuonh doz fin-saeng tov mbenc jienv aav dangh tengx mbuo daux gaux laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic nyei fienx aengx caux daux gaux fienx. Yie ganh nyei buonv-sin nor, yie tov mbuo, tov wuonh doz fin-saeng oc, aav dangh jangx jienv tov daux gaux weic deix nyim sieqv dorn, caux jienv nyei dorn. Nor nyim sieqv dorn yie mbuo faaux jiex mingh, yie mingh zoux gong, mingh cuotv, mingh zoux gong nor, ninh ganh yiem biauv ndoqc nyei, tov daux gaux jienv weic ninh, daux gaux bun nyei dorn ninh yaac maaih baengc. Hnangv nor aengx daux gaux jienv oc, daux gaux jienv tov jangx taux lungh namc jiu-baang. Daux gaux deix bun lungh namc jiu-baang, tov Tin-Hungh hnamv jiu-baang, tov Tin-Hungh dorh jiu-baang. Hnangv nor oc. Tipv nor hoc dauh oc, ndau wuov leiz-baaix hmz 24 naaiv, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng aengx caux yie mbuo mingh wuov, ndiev, mingh Janx-Zei orqc, daux gaux weic bieqc cuotv nyei jauv. Ok, naaiv mbuo daux gaux orqc, daux gaux liuz mbuo yaac daux gaux dingh fai orqc, ziangh hoc jiex mi'aqv. Naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo ih muonz aengx duqv lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih, juangc jienv muangx baaux nzung ceng Ziouv, juangc jienv daux gaux jouh lorz Ziouv Tin-Hungh. Longx jiex ih muonz yie mbuo duqv maaih taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang nyei fienx, yiem fangx-nangh fangx caux Ziouv nyei waac duqv yiem Ziouv nyei bou, jiem en fin-saeng dorh daaih. Laengz zingh Ziouv yietc nyungc aengx bun yie mbuo hiuv taux E^fe^so Zingh jiu-baang gauh camv. Mv zeiz gouv gorngv, mv zeiz kungx nzaangc fiev jienv hnangv. Za'gengh maaih wuov Ziouv nyei bou yiem Iu-Mienh fingx duqv mingh taux E^fe^so Zingh jiu-baang. Laengz zingh Ziouv nyei en weic naaiv aengx nzuonx daaih taan bun yie mbuo, bun yie mbuo nyei sienx fim aengx jaa sienx gauh wuonv. Tov Ziouv bun yie mbuo juangc cuotv dienx taaih nyei mienh, yaac bun dongh muangx dienx taaih nyei mienh bun yie mbuo hiuv liuz, yie mbuo sienx fim aengx gauh duqv jaa gauh henv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv yaac ceix fuqv njiec yiem yietc zungv dongh yiem naaiv dienx taaih, bun dauh dauh duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en juangc jienv fu-sux Ziouv yiem naaiv mienh lunx mienh nyei dienx taaih, bun gunv zoux gunv nqoi jangv jienv mingh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv yaac kanh ceix en bun dongh mangc nyei mienh, bun ninh mbuo yietc dauh taan jiex bun yietc dauh. Liuz hnamv jienv yiem mienh lunx mienh nyei dienx taaih haih maaih yietc nyungc longx nyei, haih taan bun taux ninh mbuo, longx nyei tengx taux ninh mbuo, bun ninh mbuo sienx fim aengx jaa wuonv yiem Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv aac, yie mbuo sienx gorngv yiem naaiv mv zeiz laanh zoux weic laanh, mv baac yie mbuo lomh nzoih juangc jienv, juangc qaqv, juangc hnyouv, juangc za'eix, juangc banh zeic, juangc jienv zoux weic Ziouv hnangv. Weic zuqc yie mbuo hiuv dingc gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh yiem hlang dorh jienv yie mbuo. Weic naaiv se gorngv yie mbuo bangc yie mbuo kanh nyei za'eix fai yie mbuo zoux longc mengh dauh, yie mbuo sienx gorngv yie mbuo zoux mv mingh deic yaac zoux mv duqv mingh taux haaix. Mv baac se gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh ziux goux dorh jienv yie mbuo, yie mbuo mouz dauh yiem naaiv yietc dauh benx Ziouv Tin-Hungh nyei jaa-dorngx nor, yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh haih oix dorh jienv yie mbuo mingh duqv go. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec yiem mienh lunx mienh nyei dienx taaih oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv bun mienh muoz maiv nqemh bieqc daaih mangc jienv yie mbuo, maaih waac orn hnyouv yie mbuo, liuz maaih ziex mienh fiev fienx daaih heuc yie mbuo daux gaux weic. Yie mbuo jangx zuqc maaih dauh nziex heuc daux gaux weic ninh nyei fun muangx zaaic qiemx zuqc Ziouv tengx, dongh ninh nyei fun-sieqv butv baengc mau kouv, ziex nyungc mv henv. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv ganh zorc longx bun wuov dauh fun-sieqv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo yaac juangc jienv jangx taux naaiv maaih dauh ziepc zuoqv nyei doic zanc-zanc mangc jienv yie mbuo, mbuo heuc Bienh Zuangx, ninh butv jaiv mun, butv sin zaangc mv wangc siangx. Tov Ziouv ganh korv-lienh ninh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo yaac juangc jienv jangx taux daux gaux weic naaiv jiem-fin, ninh gorngv ninh maiv longx, ninh yiem ganh norm guoqv. Tov Ziouv ganh korv-lienh ninh, zorc longx bun ninh oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo yaac daux gaux weic taux naaiv maaih dauh gorngv taux qiemx zuqc daux gaux weic ninh, ninh ganh, dongh ninh jiex daaih m'nqorngv mun duqv camv baav bueix njormh mv duqv, kouv haic. Tov Ziouv ganh korv-lienh zorc longx bun dongh wuov dauh youz, bun ninh nyei baengc haih duqv longx daaih, ninh m'nqorngv haih duqv longx daaih. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ziouv yaac goux jienv dongh naaiv Ziouv nyei bou, Kaeqv Fuqv Fin-Saeng caux Jiex En Fin-Saeng maiv lauh ndongc haaix aengx ziex hnoi hnangv aengx cuotv jauv daaih zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv ganh koi jauv yienx jauv bun Ziouv nyei bou daaih duqv taux dorngx, dorh duqv Ziouv nyei waac daaih orn hnyouv zuangx mienh muoz, aengx nzuonx duqv taux dorngx baengh orn oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo juangc hnyouv daux gaux weic taux naaiv juangc cuotv dienx taaih nyei doic se Wuonh Sen. Tov Ziouv ganh ziux goux jienv dongh ninh ganh nyei hmuangv doic, ninh ganh caux ninh sieqv dorn caux ninh fu'jueiv dorn. Tov Ziouv ganh korv-lienh ziux goux jienv ninh mbuo buo laanh, bun ninh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv Ziouv Tin-Hungh goux jienv, bun ninh mbuo baengh orn. Maiv gunv yiem biauv fai mingh zoux gong nyei mienh, yietc zungv duqv Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Ziouv fih hnangv nyei goux jienv dongh Ziouv nyei bou, Kaeqv Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, caux Fu-Sux fin-saeng, caux naaiv Muoz Naaic, Muoz Li, yietc zungv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn nzie ziux goux jienv bun ninh mbuo yietc zungv lomh nzoih juangc jienv maaih Ziouv nyei en, juangc jienv fu-sux Ziouv, bun lomh nzoih juangc jienv dongh hnyouv, juangc jienv cuotv naaiv mienh lunx mienh nyei dienx taaih, weic ceix weic dorh mienh lunx mienh nyei dienx taaih gunv zoux gunv longx jienv faaux oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih nyei ziangh hoc yie mbuo nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Yie mbuo bun nzaanx doic yiem naaiv, yie mbuo dingh njiec. Tov Ziouv ganh ziux goux jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn bueix ih muonz taux njang baengh orn oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo juix yie mbuo mouz dauh mienh nyei maengc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei buoz dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh, laengz zingh ndau wuov wuonh doz fin-saeng tengx mbuo daux gaux. Hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic yiem go fatv, yiem YouTube fai Facebook. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo aengx dangv jienv ziangh hoc da'nyeic norm leiz-baaix dongh norm ziangh hoc naaiv ih muonz naaiv mbuo aengx duqv buangh doic. Hnamv jienv gorngv da'nyeic norm leiz-baaix oix maaih mienh muoz-doic daaih orn hnyouv fai maaih Ging-Sou mbuo aengx buangh njiec nqa'haav oc. Hnangv nor yietc zungv fin-saeng aac mbuo bye bye mbuo nyei mienh muoz-doic oc. Hnangv nor. Baengh orn oc. Baengh orn, bueix muonz aqv.